الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, ihi ssalam n Ṛebbi d ameqqran akk fell-awen, ṣṣeḥḥa lfaḍur-nwen, ṣṣeḥḥa ṣṣiyam-nwen, ad t-id-iqbel Ṛebbi بمزيد من الأجر والمغفرة والثواب. Ass-agi, بإذن الله تعالى, ad nemmeslay ɣef wazal n Lqur'an Lkarim deg wussan-agi n Ramaḍan. Azal n Lqur'an Lkarim, akken i t-id-yebder Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى, yenna-d: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Ṛebbi جل جلاله yebɣa ad d-isebgen belli le but من تلاوة القرآن الكريم, ma neqqar awal n Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى, mačči kan i wakken ad t-neḥfeḍ عن ظهر قلب, dɣa d aya, ur nṭebbiq ara leḥlal-is akked leḥram-is. Ma yella ntedebber, nessefruri layat-agi n Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى, ad naf agerruj akk ayen i nessaram neɣ ayen akk i nettmenni ad nidir deg-s di ddunit, yelha neɣ iwenneɛ, ad t-naf ibder-aɣ-t-id Sidi Ṛebbi di Lqur'an. Ḥetta iɛdawen n Lislam في بدء الدعوة faqen s wannect-a. Ẓran belli Lqur'an Lkarim, ẓran belli d ulabudd, d ulabudd, d wagi kan i d tifrat i l'humanité, i talsa, neɣ i lbacariya جمعاء. Ẓran belli taggara i lḥeqq. Ẓran belli le seul lkitab neɣ ddin i d-iwwin talwit, i d-iwwin l'égalité, d Lqur'an. Dɣa yebder-iten-id Sidi Ṛebbi جل جلاله, amek i heddren في الكواليس, yebder-aɣ-t-id Sidi Ṛebbi di Lqur'an, yenna-d, qqaren wway-gar-asen: فما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Ṛebbi iɛeqqeb-d fell-asen, yenna-d: ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Tagi d yiwet n laya di surat Al-Kahf. Imeslay-d Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى, acu akka i ttmeslayen di lkawalis, wigad-agi yellan zeɛma akkagini ظاهريا, zeɛma s wudem i d-fkan i lɛibad contre Lqur'an, contre Lislam. Meɛna asmi ara ruḥen ɣer tidet, asmi ara ttwaḥerran ɣer lḥiḍ, ad d-afen d akken tifrat d awal-nni n Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى. U d ayen uca yellan, ad ttruḥun-d ɣer Nnbi صلى الله عليه وسلم i wakken ad sen-tt-id-ifru s Lqur'an. Ad ruḥen ɣer ɣur-s, ad s-inin: "Fru-yaɣ-tt-id s Lqur'an." Wa Lqur'an ixeddem-d annect-agi. Dɣa yenna-d: وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله. Deg-s leḥkem n Sidi Ṛebbi جل جلاله, ama lukan ur tewwiḍen ara ifassen-nsen, ad t-rren akken i sen-ihwa kan, ad t-rren ɛla ḥsab lehwa-nsen nitni. Dɣa mbeɛd d acu d tifrat? D Lqur'an. D netta kan i d-innan, i d-ijemɛen irkel tiktubin iɛeddan, i d-ijemɛen irkel lkutub ssamawiya iɛeddan, wa yenna-d: ومهيمنا عليه. Ayen tettnadiḍ akk ay amdan di tektubin iɛeddan, ad t-id-tafeḍ di Lqur'an Lkarim. Kul laḥkam, neɣ kul ttewjihat ṛṛebbaniya i yellan di tektubin iɛeddan, neɣ deg yedlisen iɛeddan, iɛawed yebder-aɣ-t-id Lqur'an Lkarim بالتفصيل, s les détails, lḥerf s lḥerf. Akken qqaren akken s teqbaylit, s lbawta, yeɛni lḥerf, acemma ur t-izgil. D'ailleurs, ula d lkuffar as-qqaren: ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Ulac acu yeǧǧa. Wa Lqur'an yerna iɛawed yenna-yaɣ-id daɣen i tikkelt tis snat. Yenna-yaɣ-id d acu s-d-ssukksen i Lqur'an, i wawal n Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى, ihi mi tettazzalem tettnadim ɣef leḥkem n tjahilit. Tettnadim tifrat ɣer lǧahiliya, ur teẓram belli i yimdanen tifrat attan deg wawal n Sidi Ṛebbi جل جلاله. Ulac-itt في غيره. Xaṭer amer ukan tella tifrat i temsal n ddunit, neɣ leɣbayen n ddunit, deg yedlisen-agi iɛeddan akkagi, neɣ di lkutub-agi iɛeddan akkagi, ur d-ittenzal ara Lqur'an Lkarim. Ur ttazzalen ara wudayen ɣer Nnbi عليه الصلاة والسلام, ad s-inin: "Yerḥem waldik, fru-yaɣ-tt-id. Aql-aɣ nemxalaf deg way gar-aneɣ, neẓra belli tifrat ar ɣur-k kan ara tt-id-naf. Neẓra-k belli d kečč kan i d bab n tidet." Parce que lmenhaǧ-ines netta, Nnbi صلى الله عليه وسلم, lmenheǧ-ines netta, la méthode-ines netta, d Lqur'an. Steqsan yemma-tneɣ Ɛica, ad yerḍu Ṛebbi fell-as. Nnan-as ɣef tudert n Nnbi amek? Amek akka yettidir deg uxxam-is, amek yettidir d iḍulan-is, d lwacul-is, d warraw-is, amek? Le comportement-ines, neɣ ssuluk-ines. Tenna-yasen: كان خلقه القرآن. La personnalité n Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم d Lqur'an. Ɣef wayagi i ɣ-d-yeqqar ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, win yeɣran Lqur'an Lkarim, وأحل حلاله وحرم حرامه. Axaṭer Sidi Ṛebbi عز وجل isebgen-aɣ-id di Lqur'an leḥlal d leḥram. Yenna-d: ونزلنا عليهم الكتاب تبيانا لكل شيء. تبيانا لكل شيء. Kullec mefṣul. Ay amdan yettnadin i wakken ad yaf tifrat, win umi ɛerqen iberdan di ddunit, win umi yecceḍ yiẓri-ines, neɣ tecceḍ-as lbaṣira-ines, le repère, ma yella tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ ɣer-s, uɣal-d kan ɣer Lqur'an Lkarim, d tara k-iwǧan. وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم, i yellan, bien sûr, هي سنة الله عز وجل. D nettat i d la méthode n رسول الله عليه الصلاة والسلام i d-yewwi ɣur Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى. Netta i yeqqar ay imdanen, ayagi sɣur Ṛebbi, أدبني ربي فأحسن تأديبي. Wagi d Nnbi عليه الصلاة والسلام i d-iheddren ɣef yiman-is. I k-yeqqar ayagi, nekkini ما أوتيته على علم عندي. Nekkini d afellaḥ am kunwi. Nekkini إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. Nekkini d lɛebd am nekk am kunwi. Ameɛna nekkini Sidi Ṛebbi yettak-iyi-d lwaḥi. Yemla-yi-d iberdan, wa iseggem-iyi, iweqqem-iyi, iwenneɛ-iyi. Donc, yefka-yi-d lamer, yefka-yi-d lamer i wakken ula d nekkini ad ḍluɣ lmenfaɛa-yagini, ad tt-ḍluɣ i txelqit. Din i d-yenna belli yusa-d d imceggeɛ i txelqit i merra, ur d-yusi wara kan ɣer Waɛraben. Yusa-d ar txelqit i merra. Ini-as yenna deg ddeɛwa, ini-as: إني رسول الله إليكم خاصة وإلى الناس كافة. U Sidi Ṛebbi acu d-yeqqar? وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. Ur yesɛi wara lɛirq flan, neɣ adrum flan, neɣ taddart flan. Yusa-d akk i l'humanité. Yusa-d akk i txelqit. Yessawal ɣer ddeɛwa إلى الله عز وجل. Ideg i tella txelqit imir-nni tettidir di ṭṭlam. Ideg i tella txelqit imir-nni tettidir di lweḥc. D timeqbert n ddunit. D timeqbert بأتم معنى الكلمة. Tafat i d-iḍlan ɣef txelqit imir-nni, d talalit n Lislam, d talalit n Muḥemmed عليه الصلاة والسلام, وبعد talalit n ddeɛwa إلى الله, asmi yebda Lislam yettak ixulaf di les sociétés, di lmujtamaɛat, di les peuples irkulli di le monde. Kecmen الناس إلى دين الله أفواجا, ur kcimen ara kan akkagi. Almi ḥṣan d acu l'égalité i d-yebda Lqur'an-agi. Ḥṣan belli ما هو بقول بشر. Akken bɣun ad t-gen, wagi d awal n Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى. Nezmer ad nesseḥḍer le but-nneɣ, nniɣ-d, من تلاوة القرآن deg wussan-agi n Remḍan. Remḍan, Nnbi عليه الصلاة والسلام, di tudert-is, yettextam Lqur'an une fois par année, akken qqaren akken. Yesɛa lxetmat nniḍen, mi di Remḍan, yal ara d-yaweḍ waggur n Remḍan, ihi ixeddem lxetma. Qqaren-d yimnuda di Ssira Nnabawiya d akken aseggas-nni ideg ara yemmet Nnbi عليه الصلاة والسلام, استظهره مرتين. Yeɛni, yejmer-it berdayen, yeɣra-t-id ɣef Ǧibril عليه السلام berdayen. Acu nezmer ad nestalhem neɣ ad d-nagem di tenqiḍt-agi abeɛda? Nezmer ad d-nini la question qui se pose: هل العبرة بعموم اللفظ أم بخصوص السبب؟ Am akka qqaren imusnawen. هل العبرة بعموم اللفظ أم بخصوص السبب؟ Yeɛni tamsalt-agi, ahel tara teɛna kan Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم weḥd-s, neɣ teɛna akk lumma tineslemt? Automatiquement, teɛna akk lumma tineslemt. Ṛebbi ɣ-d-iqqar di Lqur'an: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. D tafat i txelqit, d tafat i medden. Mačči kan i le peuple arabe i teswiɛt-nni, neɣ d inselmen-agi akk n tura. Yusa-d akk i txelqit. Akken bɣun mxalafen di la langue, neɣ di la culture, neɣ di tlisa, neɣ deg iẓuran, ma yehemc lɛiq-nsen si dis. Lmuhim, d tarwa n Adem d Ḥewwa. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Mbeɛd, d acu d-iqqar Ṛebbi di taggara? فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Win شهد di taɛrabt imxalaf netta d رأى. Di la langue arabe, mi ara d-tiniḍ رأى neɣ شهد, ça fait deux. Wagini, yeɛna, même mi ara d-nini شهد-agi, donc, yeɛna, même les peuples-nni sɛan ahat di tmura-nsen, Remḍan yesɛa snat tsaɛtin la journée, neɣ aṭas n sswayeɛ d ṭṭlam, drus n sswayeɛ deg wass, neɣ d le contraire, sɛan kan ciṭuḥ n yiḍ, aṭas n deg wass. Tagi axaṭer yeṭṭuqqet wawal abeɛda di tneggura-agi, d akken amek, ma yella d lqanun ilahi, amek ara yettuṭebbeq ɣef tmura anda iṭij neɣ aggur ur d-yettbini ara, xaṭer حركة الليل والنهار، والقرآن ɣ-d-iqqar: قل إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء. Aniwa aṛebbit nniḍen min ɣir Ṛebbi ɛezza wa jalla ara wen-d-yawin tafat? Aniwa aṛebbit nniḍen min ɣir Ṛebbi ɛezza wa jalla i izemren ad wen-d-yawi ṭṭlam nniḍen min ɣir ṭṭlam-agi d-ixleq Ṛebbi ɛezza wa jalla? Netta yebna ddunit, Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, u yeḥṣa amek i tt-yebna, u d'après amek i ɣ-d-ixleq, i ɣ-d-iprogrammi, yeɛni iprogrammi-d ddunit-agi, فرض علينا فرائض فلا تضيعوها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Nezmer ad d-nernu yiwen n lḥadit n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: ستكون فتن كقطع الليل المظلم. Wagi d yiwen n uṣaḥabi رضي الله عنه i tt-id-ibedren, i yellan d Ɛli ibn Abi Ṭalib, issufeɣ-it-id Imam Tirmidhi, yenna-d: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ستكون فتن كقطع الليل المظلم. قلت: يا رسول الله، وما المخرج منها؟ قال: كتاب الله تبارك وتعالى. Acu yebɣa ad d-yini ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, d'après awal-agi i ɣ-d-yerwa Limam Ɛli, ad yerḍu Ṛebbi fell-as? Yenna-d: sliɣ i Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: atnaya wussan d iqesḥanen ɣef txelqit. Waqila ad nleḥḥu ɣer laxer n zzman, donc ma netɛeǧǧeb-uc, ma ara d-nettemyaggar uguren imeqqranen i d-nettaf akkenni, nettaf-iten-id, ṣṣanadid i d-nettaf akkenni, abeɛda wigad-nni istufan kan i wakken ad rẓen Lislam deg uɛdaw. Netta, ويحق الله الحق بكلماته. Yenna-d: ستكون فتن كقطع الليل المظلم, ad ilint kra n lfetnat, ad tɣilem d ṭṭlam lmuṭellis. Nnan-as: ihi, وما المخرج منها يا رسول؟ Ihi, d acu i d leslak deg-s a Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam? Yenna-yas: كتاب الله تبارك وتعالى. Taktabt n Ṛebbi. Taktabt n Ṛebbi ɛezza wa jalla i d-iqsed deg-s Lqur'an. Acu d-yerna daɣen? Yenna-d: فيه نبأ من قبلكم وخبر ما بعدكم. Deg-s akk ayen i tettnadim ɣef umezruy, ɣef l'histoire n lanbiya, n ṣṣaliḥin, n lumam ssabiqa, n lqiṣaṣ lawalin, ibda-tent-id Lqur'an Lkarim, yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم: ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا. Ur tt-teḥṣiḍ ni kečč, ni lqum-ik. Ansi d-yewwi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم taqsiṭ n qawm Ɛad? Ansi d-yewwi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم taqsiṭ n qawm Hud, qawm Nnabi Ṣaliḥ عليه السلام, tamsalt n Ɛisa, Musa akked Ferɛun, et cetera. Yeɛni aṭas n lqiṣaṣ lawal. Ruḥ, ruḥ ar zzman aqbur, ar temsalt n Sidna Suleyman, netta d Dawud, ar temsalt n lhaykel, i ttnadin wudayen ar ass-a, wudayen ar ass-a, ad ttnadin di Lquds ɣef lhaykel, lhaykel n Nnabi Suleyman, amek ifra-yas-tt-id ihi Lqur'an? Ifra-tt-id Lqur'an Lkarim: وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. Ibder-it-id akk Ṛebbi ɛezza wa jalla. Anwa i yesɣer Muḥemmed صلى الله عليه وسلم ayagi, amer ukan mačči d Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى? Yerna Nnabi صلى الله عليه وسلم من معجزاته, ur yelli wara d amdan yeɣran, ur yesɛi wara kra n tkadimit, ur yesɛi wara kra n l'université deg i d-yeffeɣ, bac ad t-nettahem comme quoi iruḥ yewwi-d ɣer tektubin n wid iɛeddan. Ulac tiktubin iɛeddan i d-ibedren timsal am tigi s les détails. Ala Lqur'an, u Lqur'an yusa-d d lwaḥi n Sidi Ṛebbi عز وجل. Tagi إن دل على شيء دل على صدق نبوته ورسالته. Wagi ma yessebgen-aɣ-d rebɛa n temsal, ad ɣ-d-yessebgen belli Muḥemmed صلى الله عليه وسلم d imceggeɛ n Sidi Ṛebbi عز وجل, la ɣir. Wagi c'est vrai, d ṣṣeḥ, رسول من عند الله. Ikemmel-d ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم: وخبر ما بعدكم. Atan yemmeslay-d ɣef wayen iɛeddan. وخبر ما بعدكم, ma yella tettraǧum ɣer zdat, yella deg-s. U Lqur'an iɛawed iɛekked-it-id, d acu d-yenna: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Mazal ad sen-d-issken Sidi Ṛebbi عز وجل, yal zzman, yal amkan, ad asen-d-issebgen Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى lmuɛǧizat n Lislam-agi, lmuɛǧizat n Lqur'an-agi, lmuɛǧizat n tallit n Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى. U la science tura, les buts-ines n lɛilm tura neɣ tafelsafit, qqaren-as ttnadin ɣef tidet ur nesɛi wara tilisa, wa Lislam ifra-yaɣ-tt-id 15 n lqern-agi ɣer deffir, yenna-yaɣ-id الحقيقة المطلقة هي الله. Tidet ur nesɛi wara tilisa d Ṛebbi. Tidet iɣelben akk tayeḍ, nnig-s ulac. D tallit n Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى, neɣ d l'existence n Sidi Ṛebbi عز وجل. Ihi, وخبر ما بعدكم, lɛulama, wid d ṣṣeḥ yeqqaren, wid d ṣṣeḥ ttnadin, Lqur'an, wagi yellan gar ifassen-nneɣ nekkni, نتعبد به ونتقرب به إلى الله, wagi ar ɣur-sen d la référence i la recherche scientifique-nsen. D lmaṣdar rraisi, d tala deg yettagmen yimnuda ixeddmen di la NASA neɣ anda yebɣun yili. Fi ɛilm lfalak neɣ akk di lɛulum ddaqiqa-agi yellan très important, mačči n wala yewweḍ ɣer ɣur-sen, ilaq ad tefriḍ lḥayat-ik di leqraya. Mačči teqqareḍ alma tcabeḍ. Lqur'an d netta i d lmaṣdar rraisi. Ad ddmen aya qur'aniya, ad tt-ssefrurin, mbeɛd ad d-xedmen une feuille de route s wacu ara xedmen les recherches-nsen. Lameɛna wagi, Allah ɣaleb, lmidya ur s-yefki wara zzax. Lmidya mačči deg ifassen-nneɣ i yella, donc ur s-fkin ara zzax am liɛlami bac ad ḥṣun medden tidet anda tdawwer. Ihi, Lqur'an ad iqqar: سنريهم آياتنا في الآفاق, deg yigenwan, deg lfaḍa, deg l'espace, وفي أنفسهم. Akken yebɣu iṭewwer, par exemple, ɛilm al-ajinna, ɛilm al-ajinna, par exemple, tin igerdan. Amek lmaraḥil n ugrud di tɛebbuḍt n yemma-s. Ibra-tent-id Lqur'an s lbawta, di surat Lmu'minun. S lbawta. Tura ruḥet akk ar, nkemmel fell-, incallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ihi nniɣ-d aytmaten, newweḍ-d ɣer tenqiḍt anda d-ihder Ṛebbi subḥanahu wa taɛala di surat Lmuminun, ihder-d ɣef مراحل خلق الإنسان. Lmaraḥil amek i d-yettwaxleq umdan. Ihder-itent-id s les détails. Ɛilm l-ajinna-agi n tura, yewweḍ ar wayagi d-yebder Lqur'an Lkarim s lḥerf. Aniwa i s-t-islemden i Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Dagi tura ay amdan ma tebɣiḍ ad teẓreḍ amek akka i d-ixleq Ṛebbi subḥanahu, u yebder-ak-tent-id Lqur'an, ruḥ ar ṭabib al-ajinna-agi, neɣ ar gynécologue normalement i yesteklefen si lecɣal am wigi, ad k-yexdem la radio, ad teɣreḍ akk, tzemreḍ ad d-terfdeḍ taktabt n Lqur'an, ad d-terfdeḍ surat Lmuminun, ṭṭbib ad ixeddem lecɣal-is s lḥuruf. S lḥuruf. D acu la différence kan Lqur'an s taɛrabt, la médecine ɣur-neɣ s tefransist? D la langue i yellan d problème. Mačči d problème en réalité, yeɛni, d la moyenne kan n lxedma d aya. Dagi, تحققت نبوءة النبي صلى الله عليه وسلم i d-yennan: وفي أنفسكم. Mbeɛd, d acu d-mazal? أفلا تتقون. Ihi, atan twalam. Ihi, d acu mazal? Ihi, nkemmel di tmesxir, neɣ ad nuɣal ɣer ubrid n Sidi Ṛebbi? Aha, acu twalam? Mbeɛd, ad k-yeqqar Sidi Ṛebbi, atah ttbut. Atah ttbut ɣef tallit n Ṛebbi subḥanahu, ɣef tidet n Lislam, ɣef tidet n Lqur'an. D acu d-yeggran imir? فماذا بعد الحق إلا الضلال. Akka i ɣ-d-iqqar Lqur'an Lkarim. D acu nnig tidet, d acu yellan nnig lewqama, d acu yellan nnig ṣṣwab, d acu yellan nnig-s? D tiɛewji, أكرمكم الله, axi Ṛebbi imneɛ-ikum. D wagi i d awal n Nnbi صلى الله عليه وسلم ideg i d-yenna: وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم. Yal zzman, yal amkan, yettaf-d acu yeḥwaǧ i la civilisation-nni neɣ i la situation-nni, d teswiɛt-nni deg yettidir, yettaf-d ula d netta lḥeqq-is min Lqur'an. At zik refden-d min Lqur'an ayen ḥwaǧen i teswiɛt-nni-nsen. D'après les moyens yellan gar ifassen-nsen. Refden u xedmen-t عن حذافيره. Ttɛacen ddin di le comportement-nsen, di tudert, yekcem di le mode de vie-nsen. Nekkni daɣenni, wid d ṣṣeḥ, ḥemmlen Ṛebbi subḥanahu, ḥemmlen tidet, ḥemmlen ṣṣwab, ḥemmlen ayen zeddigen, ḥemmlen ayen d ṣṣeḥ, ayen yeɛnan, ẓran belli ddunit-agi d lfani, donc, lḥell-is kan d tuɣalin ɣer ubrid n Ṛebbi d Nnbi. D acu ara xedmen? Refden-d ula d nitni, i ula d ɣayr lmuslimin, refden-d ula d nitni di Lqur'an d acu ḥwaǧen i la situation-agi. Wid d-itteddun akka ar zdat, daɣenni, ma yella tkemmel ddunit, wid d-itteddun akka, lqurun i d-iteddun ɣer zdat, i ula d nitni ad d-afen amur-nsen di tektabt-agi. Ɣas kkes aɣbel, yefra-tt-id Ṛebbi, yefra-tt-id Nnbi. Yettkemmil-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: هو الفصل ليس بالهزل. Yefṣel, yekfa. Kulci yefṣel deg-s. Sidi Ṛebbi yenna-d lkitab-agi فيه تفصيلا لكل شيء. Deg-s تفصيل لكل شيء, yeggra-d kan. Mbeɛd yal tanqiḍt, ad tt-id-nerfed, ad tt-nesqerdec, ad tt-nefhem akken i tt-id-yenna Ṛebbi akked Nnbi عليه الصلاة والسلام, akken ad ɣ-tt-id-yessefhem. Syenna imir-nni, ad nesɛu نقطة الانطلاق i ddunit-nneɣ. Neẓra mbeɛd amek ara nelḥu i ddunit-nneɣ. Ur ɣ-ttɛerriqen ara iberdan. Yenna-d: من تركه من جبار قصمه الله. Win i t-yeǧǧan yezzi-as d aɛrur s tinna lqfaza, acṭara, amek ara d-nini, takebburen. Wa Ṛebbi عز وجل: إن الذين يتكبرون في الأرض. Di lqaɛa, wigad-agi ad refden tuyat-nsen, ttun iman-nsen ansi d-kkan wala anda i teddun. Ttun iman-nsen belli d lɛibad, ur teḥṣam akk amek i d-ilul umdan ar ddunit, ur teḥṣam amek ara yeffeɣ umdan. Ad yeffeɣ, ur yettawi ara yid-s acemma. Ulac acu ara yawi yid-s, ni imeddukal, ni leḥbab, ni tuyat-nni-ines irfed akkenni على كتاب الله تعالى. Gar-asent ad yetɛedday ɣef lḥerma n Remḍan, par exemple, bima annana aql-aɣ deg Remḍan. Gar-asent ad yettkritik, ad yettaḍsa ɣef wid yettẓallan, et cetera. Yeɛni, agi yella, ur nesteɣrib ara deg-s. Yeqqar-aɣ-d ihi رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تركه من جبار قصمه الله. ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. S kra n win yettnadin lhidaya, s kra n wemdan yettnadin lhidaya, ad t-id-yehdu Ṛebbi, berra i tektabt n Lqur'an, neɣ berra i lislam, neɣ berra i la méthode-agi n Lqur'an-agi, n sunnat Rasulullah صلى الله عليه وسلم, aḥeqq Ṛebbi, ala ar iwsix i ileḥḥu, ala ar yeɣzer i ileḥḥu. Ulac lhidaya في غير ما أنزل الله. Ulac lhidaya في غير دين الله. Ur yezmir ara ad k-id-yehdu Ṛebbi akken nniḍen. C'est pas normal, c'est pas logique. Donc lhidaya, win yebɣan lhidaya n ṣṣeḥ, ad d-ikcem ar ubrid n Ṛebbi, neɣ ad d-ikcem ɣer ubrid n ṣṣwab, i yella d win akken i d lmexraǧ منها, akka i yesteqsa Sidna Ɛli رضي الله عنه Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-d: من ابتغى الهدى في غيره أضله الله، هو حبل الله المتين ونوره المبين والذكر الحكيم والصراط المستقيم. حبل الله المتين, d amrar n Sidi Ṛebbi deg ara neṭṭef i wakken ad naweḍ ɣer ɣur-s. Mi ara d-nernu tis snat, ad d-yeqqar daɣen Nnbi عليه الصلاة والسلام: ونوره المبين, d wagi d tafat n Ṛebbi. D wagi d tafat n Ṛebbi عز وجل, ayen nniḍen d ṭṭlam. وكذلك ad d-yeqqar: ونوره المبين والذكر الحكيم والصراط المستقيم. D acu yettnadi bnadem i wakken ad d-ikcem? Yeqqar di tẓallit-ines 17 iberdan deg wass: اهدنا الصراط المستقيم. I yellan d acu-t? صراط الذين أنعم الله عليهم. Anwa i yenɛem Ṛebbi fell-asen? من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ihi, aytmaten tisetmatin, Lqur'an Lkarim yefka-t-id Sidi Ṛebbi wakken ad netɛebbed s-yes, wakken daɣen ad nexdem les recherches-nneɣ deg-s, i wakken ad ntedebber layat-nneɣ deg-s. Nniɣ-d ihi, قراءة القرآن, yal lḥerf, yal lḥerf di Remḍan yesɛa 10 ḥasanat neɣ ahat plus. U ma teɣriḍ di lǧameɛ, mačči akken ad teɣreḍ deg uxxam, neɣ ad teɣreḍ deg ubrid. Ma teɣreḍ di tẓallit, neɣ ad teɣreḍ weḥd-s, mačči kif kif. Wa ilaq le minimum, yal yiwen deg-neɣ, le minimum ilaq ad yesɛu yiwet lxetma deg Remḍan-agi. Yiwet lxetma deg Remḍan-agi, yal lxetma yesɛa fell-as ddeɛwa mustajaba. Awah a Ṛebbi snat, awah a Ṛebbi kter. Mais le minimum, ilaq ara bnadem ad yeffeɣ les mains vides ass azekka, mi yekfa Remḍan. Ilaq ad nagem ciṭuḥ di truḥanit-agi neɣ di lmedrasa ṛṛuḥiya-agi n Remḍan. Sya ar ddurt d-iteddun, mazal nkemmel, ncallah, ddurus yettkemmil di ccɣel-agi. Axi Ṛebbi d ubrid n lewqama, u d abrid n ndama, axi Ṛebbi dunya wal axira, u axi ǧeɛl Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون, axi ǧeɛl Ṛebbi من الذين سبقت لهم من الحسنى، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، آمين، آمين، والحمد لله رب العالمين.